svona spænu upp malbyggi þannig að æstu stúkunni að fá megin og býttu við hér aðeins að opnast komast á bakvið og þetta bara eins og kemur bara svo þruma og reiskir og lofti að Ásbjörn ef maður allt í einu upp og þurru búin að koma að fá yfir Já, hérna Það var nákvæmlega ekkert í kortunum að við verum að fá mark Það varamaðurinn, Arnór Borg, sem fljótur fljótur að láta til sín taka. Hann leggur bara hérna upp mark fyrir Ásbjörn sem múin að vera í einna sprækastur. Arnór Ágúst, setur hann út af. Það búið aðeins runið niður, hann vantar ákvað þar að setja meiri hestöfli í þetta hérna lokakaflanum. Það þarf hann að fá stíg út úr þessu. En það nánast ómögulegt núna. Því að Björn Daniel Sverrinsson að koma F.A. hér í tveggja marka fóristu frábærlega gert hjá Birni Daniel það var lítið aðranda þessu svo við bara Ásbjörn á eigi vallarhelmingi þvílík móttaka hjá Birni og afgræsla afgræsla í hæsta gæða